persiapan ketemunya Bella. Sama aja Ributan. ya Allah, buluk sekali. Cari apa lagi? Aku belum dapat apa-apa. Cari yang ciki-ciki lah. Mau rasa apa? Seksi ribet-ribet makanan adalah Ibu Aning. Iya, karena Terbaik pokoknya. Pokoknya dia terbaik lah. Terbaik. Yang ini terima beres. Masih pernah semua. biasa aja juga sebenarnya. Mereka masih banyak omong mendoan cuy. Bismillah. Juga amat. Asik. Poin baru terjamin kalau sama ibu ini. Makan. Ala kadarnya. Lumun banget. Udah nggak ada make up. Nyanyi lagi. Jadikan Gimana sih? babi sendiri. Babi sendiri. Kerjain aja gigi apa? Terbang kita susuri angkasa, lewati samudra. Terserah kalian aja deh caranya. Tambah adeknya loh. Ini loh. Video ya? Yoi. Kan mau di pas gathering. Kita kalau Iya, besok mau gathering ya gimana? mana ngerjain AC. Yang di depan itu video yang kamu kirim itu aku nggak sadar loh yang mana. Yang di depan ada nasi goreng. Oh, Nasi goreng. ayo Mbak. Sekali lagi. Di gini. Kita sudah check in. Sini. Yuk. Hei, kamunya belum masuk.